Pini apharman neli nang litum pen arna malam kecitan jiapan. Ako apor kelong penajok. Aprangsi nang litum aphan banang litum pen neli arna malam citan tia prang. Ehem pu Yesus Kristus amen pen. Alang li kang hon kang jinsu. Alang li litum aphan ekacecak aning kang sam lapen. Ke ong dung ahir jume. Akardom nang litum kadu kawiapan ta nang cipilo. Pini nang litum pendeli arna malam kecitan rabjiapan hala aprangsia kaporhi lapen bertake me ken pondo haladak nang litum porhi lote longpo la sa aprangsia kaporhi long neli ken pon alamo ke lahelo je kardom hem Jerusalem kardom hem kapang thir ji aphan la kapilo kahodai arna mapan kahodai athok ajir lamane Chukidam tang hopta nilinang litempen kecitan rap alam. Hala Antikus Epiphanes Arecho le alang li la Jehudia tum aphan ba Israel rara atum aphanta hukum kipi je alang li tum la recho la bangso arecho kapangdak ake kroy si ke kroy dun nang ji pu alam la si ha katum kroy dun no la si halabang so ake kroy dun arna maphan ke panungkuk tengne det si pang tek tedat si hala rechu hukum rechu alam si kroy dun rong amat anke la pelo kardom hem ke kang thir tedat ason ka peman pu la sila bang so kardom hem ka pang thir nang ji pu alam bang si pini aprangsa ka por hilong ke ilitum arjudun long lo la si labang so pilo kachehodai athok ajir ba the sacrifice of dedication pu thok ajir amen ke la pu hen lo ho je Hanukkah pu HANUKKAH Hanukkah lasi labang so athok ajir ka hodai penajok ili tum chini dam nang po je hala kardom mahem thipi ke kapang thir thu nang ji arna maphan puthot ka chi hodai thu ba arna maphan ka hodai thu athok ajir padu nang ji polam lasi munit atum pap ka chuklem det penajok aning ka chiroi nang ji ako ka chimit arna pen ka chimit thu nang ji do pu ili tum chini nang po la son si berta ke me long penta ile tum arjudun long lo hem pu Yesus Kristus ka chiru po hem pu Yesus Kristus ho la Good Friday ahut alang li ka chiru po alam ke ile tum aphoy por hilong sitame la halabang so Good Friday arni nang le liang ko ta Yesus Kristus Jerusalem aphan ka chiru po aning oilo ko pia pot lo aning ke oi ke la look angdeng pi Kristus kem angdeng so plikebra hinya long lason si ilitum arjulong ho nang atheke Jerusalem nang pini arni anbak ke ningkang sam atawar chini asonte messengi apotlo bonta non ke nang meg ang den pen ningkang sam atawar nang bin kuklo la Jerusalem ba la Israel arat atum ba Jehudia tum aphan jong dam si laso al aning ki oy alam chepek lang lo lasi chini pini anbang ke chini ason tepu lasi hala ning kap kang sam atawar ki komalo hempu Yesus Kristus hano alang li ke puarnam asupoi puperabang the beloved son of God lasi alang li phan munid atum ba Israel arat atum ba Jehudia atum chini asonte busi hempu Yesus Kristus ke hala aning ke oy pen pudat lo athema Yesus Kristus aphan ke ning kapang sam abang lo ilitum along ekewang pi pu pang tek tedet ba chini nedet jo lason si alang litum ke chok dam den to ko Yesus Kristus aning oilo. Last week I was sharing with you all
about the Jerusalem temple being defiled, forgetting Yahweh followed other faith. Today's first reading is all about once again reviving or once again dedicating the Jerusalem temple by offering the sacrifices of dedication. In Jesus' time, he wept. Jesus wept over Jerusalem because people failed to recognize or acknowledge the way to peace. That is, people fail to recognize Jesus who brings peace. Jesus is God, the beloved Son who came into this world bringing peace. But the people fail to recognize this. People fail to acknowledge this. Jesus is the King of peace. Therefore, dear friends, we have our duty to console this weeping Jesus, this Jesus who is filled with sorrow. Today we see around sin is growing more and more. Pope Francis invited all of us to be holy. He said, let us be holy. Today, the world needs saintly people. Pope Francis le tumaphanitan lo pini arni munit kang thir atum doonang ji pu ilitum kaddo kawita kang thir jir abang man lo nang pusi Pope Francis ke ilitum aphan ekethan ekepere lasi labang su Jesus Christ alangli aning ke oipen ke me ji ba ilitum aning pang sam ji ke ilitum betang chot ke chokche lasi ko pilo ilitum Arnama perangke lapen munit kang thir atum pen ilitum hempu Jesus Christ aphan aning pangsam nangji. Hala bang kithom meresa kiwi abong samaratum alamo. Je Lucy Jacinta lapen Francesco labang kithom atum meresa kiwi da mahut Mary kacheklang po alamo nilinang tumpen asa po patiek pen chethandam lang. Hala Bangetom abong samaratim ang bong pen Francis ateke Francesco lo Francis lo alang li hem kachidam mahut ho la dagrong asaratim aphan kithan alam lapuhen lo ho nilinang porhi pilang alang li lamo. How beautiful God is, how beautiful, but he is sad because of the sins of men. I want to console him. I want to suffer for love of him. Yo. Arnam ke oh kilang me hai. Arnam ke lang me pik. Sitame alangli ke aning oidet. Alangli ke aning oidet atheke la hello munit atum apap penajok. Neli arnam maphan aning pang saming tung. Neli alang liphan kang hon jiaphan kisung kilak chichak ji usi la Francesco ba Francis kang therke alang li bihek lang sitame ho la rong asor tumaphan thandam lo athema hala Jesus Christ ke aning munira tumapa penajok aning oipik po arna ma pheran ke thandam ahut hala Francis ke aning ar lo ke ekdom aning oi it lo aning oi it Francesco aning oi it la Jesus Christ aning ke oi pu alam arna ma pheran ke than karjulong penamat la si Francesco ke ne arna ma phan aning pang saming tung pu aning thin dokok lo ni kisum kelak chechak ji ko pia phan lo Jesus Christ aphan ba arna ma phan ke ching hon ji aphan pu jo la son si ilitum ke pini non ada pen mo arni kang samanta lam banga phan kijumesen alam pen kangki bang aphan ining mesen pen kerap bang pen ining ing thin chepang thirjir pen chepa mesen pen ki klem ke dam ka chingki ka chethan rap ki do ki thak pon pen ajok ilitum hempu Jesus Christ aning ke oiden abang aphan aning pangsam lonan
laki isi opportunity lo ba awar sai ke long lo nili pini lusuni ake me akam ke claim ke arna maphan aning kapang samji aphan Jesus Christ aphan aning kapang samji awar sai apor kachilong lo apot neli un anpen nili jakong do anpen arnam nili han hirjumin ang ipidun pen neli aning kapang sam iji aphan chiklem pen me po chingki chithandun pen me po lapen nili kamatha che pekeng set po pure ilitum ining tin che padora keme kechok arni pemanlo nang ilitum ning kaching sam i arni pemanlo nang arnam ilitum aphan hirjume nang kipi ki ong arni che pemanlo nang ehem pu Jesus Christ le la son ki klem tek jiam phan suri ahirjume nang pipidun lo nang amen praise the Lord